Salut à tout le monde et bienvenue avec Asdin pour une nouvelle recette, une nouvelle histoire. السلام عليكم، مرحبا بكم مع زدين في قصة جديدة ووصفة جديدة. اليوم اختاريت لكم واحد الديسير اللي إلا ما قلناش 95% كيديروه في لي ريستورون هنا في فرنسا والأغلبية في المغرب كذلك، لأنه سهل ولذيذ ومطلوب بزاف. اليوم جبت لكم لا كريم برويلي. Voilà, une petite décoration bien sûr pour que ce soit bien. C'est la crème brûlée façon Asdin. نبداو في لا ديغوستاسيون. كتسمع سي كروكون. فرانشمون لذيذ جدا ورائع، راه يعجبكم بزاف بزاف. C'est très bon franchement et c'est simple et c'est rapide à faire. C'est plus important que ça soit rapide et facile à faire et très bon bien sûr. Suivez-moi pour qu'on prépare cette recette là. Allez. Salut tout le monde, bienvenue avec Asdin. Aujourd'hui on a une nouvelle recette et une nouvelle histoire. السلام عليكم، مرحبا بكم مع زدين. اليوم عندنا وصفة جديدة وقصة جديدة. اليوم غنبداوها بلا كريم برويلي. كما كتلاحظوا معنا عندنا 4 ديال لاكريم، 3 ديال الصفر ديال البيض، 50 غرام ديال السكر، هاد الورقه ديال لامونط غير بور لا ديكوراسيون، عندنا الروح ديال لافاني، لا كاسوناد، واحد الشاليمو، وغنحتاجو بحال هادو فاش ديروا فيهم لي مول ديالنا، يعني كاينين في البيض اللي كتدخلوا الفران ولا عندكم بحال هادو مزيانين. Je reprends les ingrédients. On va avoir besoin de 250 ml de crème, 3 jaunes d'œufs, 50 g de sucre, arôme vanille, une feuille de menthe pour la décoration, de la cassonade. Ce sera mieux si vous avez un petit chalumeau comme ça à la maison. Et si vous avez des récipients comme ça pour les cuire. Ou sinon, il y en a en blanc en porcelaine. Ça va au four, c'est à 100 degrés, c'est-à-dire c'est pas une cuisson froide. Pour commencer notre recette, il n'y a pas plus simple. On met nos jaunes d'œufs. On met les sucres dessus. On va les blanchir gentiment. نديرو بيض صفر ديال البيض ديالنا مع 50 ديال السكر، نحركو مزيان باش تذوب داك السكر على خاطرو شويه علينا. هذه غوسيت سهله غتعجبكم بزاف. تحركوا مزيان مزيان. Il faut bien blanchir votre jaune d'œuf. Vous allez voir, il y a plusieurs méthodes à faire cette recette. Il y en a qui chauffent leur crème، كاين اللي كيسخن لا كريم ديالو قبل ما يدير مع الجون دœuf كيخليها تبرد شويه. انا غندير لكم اسهل طريقه. الطريقه ديال الطياب هي اللي غتبقى مختلفه، يعني كاين جوج طرق باش طيبوا هذه. Il y a deux manières pour cuire votre crème brûlée. Il y en a dans la bain-marie, il y en a à sec. Et je vais vous expliquer tout ça tout à l'heure. Dès qu'on a le jaune d'œuf, il a bien pris comme ça, on rajoute notre crème directement. On va remuer. Juste pour retirer le jaune d'œuf qui reste au fond. كما لاحظتوا زدنا لا كريم ديالنا غنحركو مزيان بهاد الطريقه هادي باش الا بقى السكر لتحت ولا الصفر ديال البيض كنحيدو. لا غون فاني على حساب الروح، كاين اللي كيكون شويه بويسون، كاين اللي خفيف على حساب الروح اللي خديتو، كاين اللي كيدير لي بوز فاني سي سوغا ميو. مي موا جي في سا الوغ جي مي الروح، كندير واحد على حساب لا كونتيتي معلقه صغيره ديال الفاني حتى مجهد شويه. الا كان خفيف ديروا معلقه كبيره. Si la vanille que vous avez à la maison elle est un petit peu fort, on met une petite cuillère. Si elle est trop liquide, vous mettez une grande cuillère pour avoir plus de goût de vanille. Là notre préparation elle est prête, vous allez voir, c'est facile, c'est simple, on a un bon dessert à la maison. Juste après, on va mouler nos ramequins jusqu'au bout.
Voilà. Cette préparation, ça en fait deux comme ça, exactement. Voilà. Voilà. Les deux manières de les cuire, soit vous mettez l'eau à niveau ici. Si vous êtes pressé, ça prend 35 minutes, il faut que ça soit l'eau ici. Vous le mettez à 160 degrés. Si vous avez le temps, vous le mettez à 100 degrés à sec et ça cuit tout seul. Je répète, بالعربيه الا بغيتو تاكل لكم دغيا في 35 دقيقه كديروا الماء حتى لحد هنايا يعني نصاصي وكطيبوه في 165 160 حتى 165 درجه لمده 35 دقيقه على حسب لي فور وفيريفيو شويه عافاكم. بالنسبه اللي ما بغاش يدير لابان ماري وبغى يخليه يطيب على خاطرو عنده الوقت كيخليه غير بحال هكا في لابلاك وكيديرو في 100 درجه وكيخليه ساعه المكانه يطيب على خاطرو. يعني على حساب بغيتي طيب بزربه باش ما تصرش فيك الغاز ولا داكشي على حساب البوطه ديالك ديرو في 165 30 دقيقه وخرجوا. عندك الوقت وعندك الفران اللي كترك مزيان فيه لا فونتيلاسيون ديرو في 100 درجه مده ساعه المكانه. دابا غنديرو الفران ونرجع لكم ملي وجد ليا الكريم بغيله ديالي. نرجع لكم من جديد من بعد ساعه. الديسير ديالنا ها هو وجد كما كتلاحظوا معنا طاب ساعه المكانه في 100 درجه. كما قلت لكم تقدروا طيبوه في 160 درجه في بان ماري يعني كل ما طالع حتى لهنايا في دون زون بلاك وطيبوه 35 دقيقه. مي هنا كنطيبوه اسيك 100 درجه. Après avoir attendu une heure, voilà, le résultat il est là, sachant bien que ce dessert, si j'abuse pas, 90% des restaurants en France ils proposent un dessert là, 90% des restaurants français ils le proposent. On va passer à la phase finale. On va dire la cassonade ديالنا يعني السكر البني نحركو مزيان. نحاولوا نديرو كاع المناطق ونشعلو الشاليمو ديالنا. Voilà, le résultat final, crème brûlée avec une couche caramélisée. هذه غير زيادة من عندي باش البلا يكون زوين في الديكوراسيون ديالو. واحد شوية ديال السكر غلاس. On a juste fait une petite décoration avec de la groseille. Voilà, il y a un peu de sucre glace, c'est un petit plus. Après, vous, si vous voulez le manger directement, c'est bien aussi. Voilà, mon petit dessert d'aujourd'hui. J'espère que mon dessert, ça vous a plu. Je vous souhaite une bonne fin de soirée. Et je vous dis à bientôt. نتمنى من الله يكون هاد الدسير عجبكم. نقول لكم ليلة سعيدة وإلى الحلقة القادمة إن شاء الله. شكرا لكم جميعا.